Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic caux deix mienh lunx mienh oc. Benx zuqc naaiv leiz-baaix nyeic mv muonz nor, yie mbuo muonz-muonz nyei naaiv cuotv naaiv dienx taaih se laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz naaiv benx zuqc wuov wuonh doqc fin-saeng dorh yie mbuo oc. Fin-saeng aac, tov bun ziangh hoc fin-saeng dorh yie mbuo oc, fin-saeng. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh cingx goux jienv mbuo aengx duqv buangh doic. Taux ziangh hoc mbuo aengx duqv laanh buoz laanh yiem naaiv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz tov zorqv yie yietc zungv dongh liouh hnyouv zuov mangc dienx taaih fai zuov muangx dienx taaih. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih norm ziangh hoc yiem naaiv, bun mbuo za'gengh zipv duqv njien-youh baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih oc. Naaiv ziangh hoc dongh mbuo oix jiez gorn yiem ih muonz oix duqv Tin-Hungh ziux goux yaac caux mbuo dongh yiem. Ih norm ziangh hoc tov Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv fin-saeng daux gaux bun mbuo jiez gorn oc. Duqv nyei oc, hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei hnamv haic nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec dor-ziec meih Ziouv, dongh meih ganh maiv nqemh yie mbuo nyei maengc, yaac dorh jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, yaac maaih qangx fu-sux meih Ziouv yiem naaiv dienx taaih se laengz zingh meih Ziouv. Ziouv aac, yie tov jiex ih muonz yie mbuo nyei gong-bou yietc zungv, yie mbuo biaa juqv laanh yiem naaiv se fu-sux meih, tov meih Ziouv dorh yaac bun cong-mengh yie mbuo oc. Yaac tov meih Ziouv bun ndongc wuov muangx dienx taaih nyei mienh caux mbuo yiem naaiv mienh dauh dauh zungv duqv zipv meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei fuqv dorh jienv ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih, tov jiex ih muonz nyei ziangh hoc bun meih dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Yie ganh se duqv zorqv yieqv liuz mbuo, liuz mbuo cuotv naaiv maaih juqv laanh. Mbuo maaih mbuo hiuv duqv yiem norm leiz-baaix jiex daaih maaih mienh muoz-doic maaih deix ninh mbuo zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc Ziouv nyei gong fai mingh naaiv mingh wuov, taux Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz norm ziangh hoc mbuo bun diqv dien ziangh hoc mouz laanh zorqv yieqv taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih fai mangc dienx taaih nyei mienh muoz. Jiez gorn jiex tov Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv fin-saeng oc, gorngv taux dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih, Kaiv Fuqv fin-saeng zoux haaix nyungc gong haic, yaac zorqv yieqv yietc zungv mienh muoz-doic. Tov zorqv yieqv naaiv i dauh muoz caux buo dauh youz yiem naaiv dienx taaih oc, zorqv yieqv mbuo yietc zungv. Buatc mbuo hmien njang jatv jienv naaiv hnangv daaih mbuo njien-youh lorqc, mv oix naaic gorngv mbuo yie fai. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc, zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, ndau wuov fin-saeng aac, jiex norm leiz-baaix nor se yiem naaiv Zingh Maix nor, yie mbuo koi norm naaiv dienx taaih nyei wuic. Mv zeiz benx domh wuic oc, yie mbuo koi naaiv se gong-mienh nyei wuic yiem naaiv Zingh Maix, koi taux naaiv 17 fingx mienh nyei wuic, dongh nor lengc jeiv nyei benx ndau wuov zoux gong-mienh. Mv baac mv zeiz yietc zungv daaih, dongh ndau wuov, dongh ninh mbuo nyei gong buonc wuov deix hnangv, dongh ninh mbuo, yie mbuo njaaux taux ninh mbuo gong buonc wuov deix nor daaih. Se yietc zungv nor maaih 27 laanh yie mbuo yiem naaiv Zingh Maix. Naaiv se mv norm leiz-baaix nor daaih, zanc norm leiz-baaix daaih yiem naaiv mi'aqv. Daaih mv duqv mingh haaix, haaix jangx wuonx jienv naaiv nor, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv buatc deix ndau wuov camv-fingx nyei, yie mbuo longc Janx nyei waac jiu tong. Naaiv maaih yietc fingx maaih yietc fingx nyei waac naaiv haiz za'gengh haiz lauh lauh yie mbuo hnangv nor buangh nzunc hnangv. Naaiv ninh mbuo ziex fingx ziex fingx daaih yie mbuo longc Janx nyei waac jiu tong. Naaiv za'gengh buatc Tin-Hungh nyei peix fungc nyei sic zeix mbuo mienh naaic, maaih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei waac, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei mouz deic, fingx yaac maaih ziex nyungc dongh mv fih hnangv mbuo oc. Mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nor mbuo haih caux jienv buatc horpc nyei, gorngv waac la'haaix, jiu tong la'haaix, meih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv. Mbuo weic zuqc mbuo hoqc yietc norm gong se naaiv fu-sux Ziouv nyei gong yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se haiz laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh orn yie ganh nyei hnyouv nyei, orn yie ganh nyei hnyouv. Yaac yie mbuo maaih 27 laanh nyei naaiv, mv baac orn yie mbuo ganh dauh dauh nyei hnyouv lorqc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hlauv fin-saeng jiex daaih norm leiz-baaix nor se nyei gong-bou daaih jiex daaih maaih mbuo naaiv hnangv, se yiem naaiv Zingh Maix nyei oc, saeng. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv bou Kaiv Fuqv fin-saeng gorngv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv fin-saeng fu-sux Ziouv yiem dienx taaih, yaac laengz zingh Ziouv nyei bou yiem naaiv baeng gorngv ciev bieiv baeng yie mbuo mv deix mienh lunx mienh daaih, yie mbuo cingx duqv daaih buangh doic nor, lomh nzoih jomc jienv cuotv dienx taaih. Laengz zingh. Liuz naaiv ziouc yie tov Guei Sen fin-saeng youz aac, liuz gorngv dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih fin-saeng zoux haaix nyungc gong. Longx hnyouv haic oc, aengx duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv aac, liouh hnyouv muangx dienx taaih orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en jiex daaih se hnangv yietc gau wuov orqc, yie nyei gong se daaih mbenc Ging-Sou zunh doz yiem leiz-baaix wuov muonz liuz caux jienv mbenc sou daaih njaaux mienh lunx mienh yiem wuov leiz-baaix faam wuov muonz orqc. Liuz ih zanc nor yie mbuo, yie duqv hoqc gong yiem wuov Janx nyei jiu-baang yiem naaiv Hà Nội orqc. Liuz leiz-baaix hnoi se yie duqv mingh caux jienv fu-sux jiu-baang se benx dorh nzung guanh nyei mienh orqc. Yie nyei gong se mv maaih ndongc haaix camv orqc, mv baac se mbuoqc naaic hnangv oc. O, laengz zingh Guei Sen aac, youz gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix zoux nyei gong. Ih hnoi ziouc mbuo aengx bun ziangh hoc wuov Wuonh Sen oc, Wuonh Sen youz aac, duqv meih gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix meih zoux deix nyungc gong nor. Laengz zingh oc, fin-saeng doz. Tov zuqc yie yietc zungv, yie nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih se yiem naaiv Taiv Nguyen doqc sou hnangv. Mv baac norm jiex daaih minc zinh fatv nyei nyeic hnoi norm, bieqc ndau wuov, aav lamh taux leiz-baaix hnoi, yie mbuo maaih muonz mingh caux jienv ndau wuov Janx fin-saeng mbuo yiem hnangv maengx Taiv Nguyen naaiv, mingh mbenc norm mienh lunx wuic, za'gengh orn hnyouv camv gau. Ninh nyei houx dauh gorngv caux meih lunx nyei hnyangx-jueiv, yie za'gengh duqv orn hnyouv. Da'yietv diuh se yie duqv muangx taux fin-saeng ninh nyei mbuox heuc zoux Lê Minh Phương, hnamv daaih mbuo Việt Nam sienx Tin-Hungh nyei mienh lunx lorz haaix dauh yaac mv baac yaac haiz ziouc hiuv nyei. Yie oix gorngv taux ninh nyei maengc dauh mienh naaic za'gengh buatc mbuoqc horngh haic. Ndau wuov yienx in, butv baengc, nyiex dongh ndau wuov nyungc baengc wuov HIV, dongh mbuo baamh gen mienh gorngv mv haih zorc aqv. Mv baac nor yie za'gengh buatc mbuoqc horngh haic, ninh sienx Tin-Hungh daaih, dorng jaa ninh nyei fu'jueiv mv maaih haaix dauh ndau wuov nyiex baengc. Liuz ninh yaac benx yietc dauh bou maaih mengh dauh nyei mienh yiem naaiv Việt Nam, duqv en zingh, duqv en yiem ndau wuov hungh jaa nyei nza'hmien buonc yiem naaiv Việt Nam. Ninh daaih caux yie mbuo orn mienh lunx mienh nyei hnyouv za'gengh longx haic. Liuz nor yie mbuo duqv bieqc juang jienv orn taux yie ganh. Liuz nor jiex daaih nor yie mbuo nyei gong se doqc sou hnangv, doqc buoz tong sou. Liuz yiem nor se taux mienh lunx nyei ziangh hoc buoqc zaangc, yie mbuo mingh buoqc zaangc hnangv. Daaih nyei gong daaih mv maaih mbu'ziex camv, doqc sou naaic daaih ninh hnangv naaic hnangv. Hnamv daaih haaix dauh yaac doqc sou jiex, haaix dauh yaac hiuv duqv naaiv haaix nor oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic. O, laengz zingh Wuonh Sen youz gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix zoux jiex daaih nyei gong, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux mbuoqc horngh sic oc. Ih norm ziangh hoc mbuo bun ziangh hoc jiex mienh sieqv, ndau naaiv muoz naaiv yiem Taiv-Guoqv, bun mengh deix taux dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih muoz zoux haaix nyungc. Naaiv meih guon jienv microphone nyei, koi daaih microphone oc. O, laengz zingh oc fin-saeng. Zorqv yie yietc zungv oc, yie zorqv yie yietc zungv mienh muoz aengx yiem naaiv dienx taaih aengx a'hneiv duqv buangh oc. Yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, kungx zoux gong hnangv. Yiem naaiv Saint Laurent zoux gong. Haiz yietc norm leiz-baaix nor maaih siec hnoi nor, haiz mv dangx gaux, weic zuqc maaih ziex nyungc gong camv nyei. Jiex deix wuov mingh deix mv bung, mingh deix mv bung nor, siec hnoi nor siepv haic nzengc mi'aqv. Aengx yiem naaiv Saint Laurent ih qamx ninh yuoqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih mbiungc, mbiungc bun bun yie mbuo haih duqv laangh hnangv ih zanc nor mv baac duih jienv hlo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyei gong se zinh koux nor, yietc norm leiz-baaix nor daaih zoux gong hnangv naaiv hnangv. Laengz zingh camv. O, laengz zingh aqv. Muonc naaiv bun mengh taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei gong oc. Se zoux yietc nyungc gong duqv saauv nyaanh camv, mv baac mv duqv longc. Ih hnoi ziouc mbuo bun ziangh hoc ndau leiz muoc oc. Liuz mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo Ziouv Tin-Hungh zoux gong fai muoc cuotv liuz doqc sou muoc aengx zoux haaix nyungc nyei fai, liuz bun mengh bun mienh muoz-doic hiuv oc. Zong mienh muoz-doic yiem naaiv, laengz zingh Ziouv nyei bun mbuo ih muonz aengx duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv oc. Gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie zaqc yiem naaiv doqc sou hnangv. Cuotv liuz doqc sou nor mingh taux leiz-baaix hnoi nor, mingh ganh norm leiz-baaix mingh fu-sux Ziouv liuz nor, jiex daaih nor duqv jiu tong caux mienh lunx mienh yiem wuov leiz-baaix dorngh hnangv. Aengx duqv caux jienv duqv yiem mv caangx orqc, yie mbuo sai deix sou camv nyei. Cuotv liuz doqc sou nor mv zoux haaix nyungc camv orqc. Jiex daaih nor yie oix gorngv deix yiem yie mbuo naaiv doqc sou nor maaih camv. Yiem naaiv norm leiz-baaix yie mbuo mienh doqc sou yiem naaiv buangh zuqc ziex nyungc nyei. Yiem naaiv camv nor weic zuqc lungh yuoqv liuz aengx duih mbiungc nor zoux bun camv dauh dongh doqc sou yiem naaiv ninh mbuo yaac butv baengc lorqc haaix. Yiem a'hnoi orqc, maaih dauh dorc doqc sou gapv naaiv, yiem yie mbuo doqc sou naaiv ninh yaac butv baengc nor ninh yaac oix zuqc mingh yiem wuov ninh sai biauv zorc ninh nyei baengc nor. Yiem naaiv norm leiz-baaix nor, se gorngv yie kanh nyei nor mv maaih mba'haaix camv, mv baac yiem yie doqc sou nyei dorngx nor maaih camv nyungc cuotv haic nyei orqc. Mv baac nor laengz zingh Ziouv ziux goux jienv yie gorngv nyei nzengc mba'naaiv aqv. Laengz zingh Ziouv. O, laengz zingh muoc naaiv gorngv jiex daaih. Yie mbuo tov yietc zungv dongh muangx dienx taaih fai mangc dienx taaih daux gaux weic muoc naaiv orqc. Yietc dauh mbuo Iu-Mienh sieqv yiem baav bung maengx coqv doqc jienv Ging-Sou yiem wuov Hà Nội mungv orqc. Liuz laengz zingh ninh gorngv jiex daaih dongh yietc norm leiz-baaix ninh zoux jiex daaih nyei. Ih norm ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung, diuh nzung nyei hoc dauh gorngv Koi Yie Nyei M'zing. Ih norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung oc. Fin-saeng, mv diuh nzung nor, bun mienh mangc mv diuh nzung nyei fangx naaic, yie mbuo nyei Taiv deic, yie hnamv daaih yiem taux Meiv Guoqv nyei bung yaac mv buatc aqc duqv lorz haic. Aqc duqv lorz haic mv deix fangx oc. Mbuo mangc gaax naaic se hnangv haaix nor oc, mv diuh nzung. Yie ganh haiz oix haic lorqc, mv zeiz gorngv daan oix nzung hnangv. Buatc mv deix wuov mienh lunx mienh baaux nzung, mbuo nyei fangx la'haaix, wuov yiem laamz nyei dorngx la'haaix, la'haaix oix haic. Hnangv naaic mbuo muangx oc, fin-saeng mbuo mangc gaax mv diuh nzung. Koi yie zuiz-baengc. Fin-saeng aac, yie gengh haiz ndau wuov buatc mv deix mingh lunx mienh baaux nzung yiem wuov dauh nzauc, maaih douh sioux, maaih douh mbietc, la'haaix m'sieqv dorn aengx patv, yie mbuo heuc ndau wuov, yie mbuo heuc dangh baah, mv zeiz heuc dangh baah, mv baac yie mbuo daaih heuc dangh baah nyei oc. Za'gengh buatc, buatc haiz longx hnyouv haic, yaac laengz zingh mv deix mingh lunx mienh oc fin-saeng. Hnangv fin-saeng gorngv nor, za'gengh buatc tengx duqv yaac gengh oix haic. Yie yaac hnamv jienv yie oix gorngv, yiem mbuo mangc nzung buatc maaih douh sioux, maaih douh mbietc, maaih buo dauh mienh sieqv ceng Ziouv, maaih daanh baah, mv baac yiem wuov gauh longc jienv jiex maaih buo diuh hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih Tin-Hungh yiem wuov oc. Tengx taux mbuo camv haic, yiem ziex norm dorngx mienh waaic jienv njiec, naamh hnyouv jienv njiec, mv baac Tin-Hungh nyei en corc bun maaih norm dorngx, corc maaih mienh hnangv naaiv nor jorm hnyouv tengx duqv mbuo oc. Mbuo tengx duqv mbuo nyei hnyouv camv haic nyei. Laengz zingh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, mv baac mbuo daux gaux weic jienv ninh mbuo duqv nyei. Mbuo hnamv jienv maaih norm hnoi oix duqv buangh ninh mbuo. Liuz naaiv ziouc mbuo juangc jienv muangx nzung jiex daaih, liuz mbuo oix juangc jienv muangx biaa buon sienx fim nyei gouv oc. Naaiv yie mbuo zorqv daaih hnangv naaiv gorngv biaa buon sienx fim nyei gouv. Fai biaa buon sienx fim yaac daaih duqv nyei. Liuz ih muonz se ndau wuov muonz naaiv waangc dorh biaa buon sienx fim nyei gouv daaih. Naaiv ziouc tov juix ziouc yiem muonz naaiv waangc oc. Laengz zingh oc fin-saeng. Ih hnoi yie gorngv nyei gouv nor, nangv deix nyei, mbuo yietc zungv daaih seix muangx gaax orqc. Ninh nyei norm gouv nyei hoc-dauh se gorngv mangc dingc Ziouv Tin-Hungh. Yiem wuov zinh ndaangc lauh lauh deix nyei, maaih jiu-baang zunh doz mienh yiem wuov heuc Scotland nyei guoqv. Ninh mbuo oix zuqc mingh zunh doz yiem wuov jiex laangz mbong hlang nyei. Ninh mbuo oix zuqc geh maaz cie mingh. Mingh gau taux wuov jiex mbong nor, ninh mbuo nyei jorng hlang liuz aengx maaih douc jauv nor hepc nyei. Liuz maaih deix maaz, maaih dauh maaz nor, buatc mbong hlang aengx hepc nyei, liuz ninh haeqv zuqc ninh, ninh zuqc biu. Liuz zunc maaz cie mienh buatc hnangv naaic liuz ninh zuqc hnamv jienv gorngv deix maaz biu ndongc naaic nyei henv nor, ninh hitv dangh ninh mbuo yietc zungv nor ndortv deix mbaengx deix jorng daic nzengc mi'aqv nor. Ninh zuqc buatc hnangv naaic liuz ninh zuqc zorqv wuov zunc maaz biaav, ninh mbuo hnangv naaic heuc fai zunc maaz biaav. Ninh zuqc zorqv diuh biaav daaih mborqv deix maaz mun nyei, mborqv ziex nzunc nyei. Liuz zuqc ninh mbuo zuqc aengx mingh gau dorng norm jorng mingh. Wuov dauh jiu-baang zunh doz mienh zunh naaic gaax dauh zunh maaz cie mienh gorngv, Meih oix zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc hnangv naaic mborqv deix maaz ndongc naaic mun. Liuz wuov dauh zunh maaz cie mienh zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh oix bun, weic zuqc ninh oix bun deix maaz nor hietv hnyouv taux ninh, ninh oix zuqc bun deix maaz nor mv dungx jangx taux wuov ndiev deix jorng hlang. Ninh oix zuqc bun deix maaz muangx jienv ninh. Liuz ninh mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux wuov haav bung jorng. Naaiv norm gouv gorngv nor, oix bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev nor, maaih ziex nyungc haih haeqv zuqc mbuo kouv haic, aengx maaih ziex nyungc dongh haih baeng mbuo mingh zoux maiv horpc nyei jauv, fai maaih deix ziangh hoc nor mbuo ganh nyei hnyouv se dongh mbuo haih gamh nziex jiex nyei dorngx yaac maaih nyei. Zoux bun mbuo ganh nor gamh nziex jienv yiem. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei hnamv nyei jauv, dongh hnyouv nyei caux jienv Tin-Hungh juangc jauv mingh, yaac oix zuqc kaux jienv ninh nyei. Weic zuqc hnangv jangx zuqc wuov yiem wuov I^saa^yaa 26 zaang nor, 14 yiemc ninh gorngv se oix zuqc yietc liuz kaux Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yietc liuz yiem nyei la'bieiv. Hnangv naaic, ih hnoi gorngv nyei gouv nor bun taux hnangv naaiv yietc zungv duqv muangx. Laengz zingh camv oc. Fin-saeng hiuv duqv deix nyei fai yie gorngv nyei waac? Hiuv nyei, muangx duqv hiuv nyei. Hnangv daaih yietc zungv hiuv lorqc. Laengz zingh oc, hiuv nyei oc, mbuo naaic hiuv nyei. Se za'gengh hnangv naaic ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc ziex nyungc dorh taux bun mbuo gamh nziex, ziex nyungc longc jienv jiex se yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo hnamv nyei jauv, yiem mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc mangc dingc liuz mbuo nyei daamv, mbuo nyei hnyouv ziouc wuonv ziouc dingc. Laengz zingh. Liuz tov gorngv mbuox mbuo Scotland se yiem baav bung maengx English guoqv se liuz zanc fin-saeng yiem wuov norm guoqv baav bung maengx oc. Liuz bun mengh bun mbuo hiuv hnangv naaic nor, liuz se gorngv Tin-Hungh koi jauv nor cuotv nqa'haav hingv ceix fuqv bun maaih zinh nor mingh duqv taux nyei. Juangv haic oc. Juangv haic oc. Nyanc maaiz cingx daaih piu mv gaengh hiuv nyei mbuo zuqc maaiz nyanc maaiz lui juangv ndaangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv ziangh hoc jiex daaih juangc jienv muangx nzung ceng Ziouv, duqv orn mbuo nyei hnyouv, juangc jienv muangx sienx fim nyei gouv tengx mbuo orn hnyouv. Maaih yietc nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv gunv haaix zanc mbuo gapv zunv, mbuo duqv hmien doic hmien fai mbuo duqv jiex online nyei jauv naaiv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se zoux dang ziux mbuo nyei jauv yangh oc. Ih norm ziangh hoc ih muonz se Ziouv nyei bou naaiv Guei Sen oix dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo oc. Ih norm ziouc tov mbuo mouz dauh koi mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei m'normh juangc jienv muangx Ziouv nyei waac oc. Ih norm ziouc tov juix ziangh hoc yiem Guei Sen saeng oc. Sen saeng aac. Da'yietv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv zinh ndaangc wuov dauh hlaax mbuo gorngv, mbuo nyei hoc-dauh, yietc norm hoc-dauh se wuov hoc-dauh hlo wuov oc, se Ziouv Tin-Hungh heuc yie oc. Borqv jienv naaiv norm domh hoc-dauh nyei Ging-Sou mingh se ih muonz yie aengx mbenc jienv, mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou se yiem wuov Da'yietv Bide Sou oc, 1 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Da'yietv Bide Sou 1 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou nor, tov mbuo koi jienv daaih liuz mbuo juangc jienv mangc Ziouv nyei waac oc. Hnangv naaic yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Da'yietv Bide Sou 1 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo hoqc Ging-Sou oc. Ceng haic lungh zaangc Diex, Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en, bun qangx bun ziangh hoc yie mbuo ih muonz aengx duqv juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ziouv Singx Lingh aac, ih zanc tov meih dorh yie, bun yie benx meih nyei maaih-nyienz yiem jienv naaiv zunh taux meih nyei doz. Tov Ziouv bun yie haih gorngv duqv mengh, gorngv duqv cing. Yaac tov Ziouv ganh koi muangx nyei mienh nyei m'nqorngv-famv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Ziouv, ih zanc fungx naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, mbuo gorngv taux cing-nzengc fai oix zuqc zoux cing-nzengc, se mbuo Giduc mienh nyei buonc gong oix zuqc zoux. Weic zuqc mbuo duqv Ziouv heuc mbuo daaih caux ninh, caux ninh juangc maengc ziangh oc. Weic hnangv naaic, Mbuo oix zuqc ziangh puix dongh Ziouv ginv mbuo daaih. Ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc nyei hoc-dauh se Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux cing-nzengc. Da'yietv, mbuo juangc jienv mangc taux cing-nzengc se haaix nyungc. Haaix zanc mbuo duqv cing-nzengc? Cing-nzengc yiem Hipv^lu waac gorngv duqv cing-nzengc fai duqv yiem zuiz ga'nyiec. Maiv maaih zuiz bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv yaac fu-sux ninh. Cing-nzengc duqv yiem mbuo nyiemc sienx Ziouv Yesu wuov zanc. Naaiv se Ziouv bun mbuo maaih cing-nzengc. Cing-nzengc yaac oix zuqc aengx biux mengh yiem mbuo ziangh nyei maengc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Ndaangc mbuo oix hiuv mengh deix nor, mbuo mangc deix taux, box mengh taux naaiv deix Bide Sou oc. Mbuo buatc naaiv zeiv fienx se Bide gong-zoh fiev nyei da'yietv zeiv fienx, bun taux dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem nzaanx mingh norm-norm dorngx, se yiem wuov Mborntatv Saengv, Gaa^laa^tie, Gaa^mbaa^ndo^sie, Esie caux Mbi^si^nie Saengv nyei mienh oc. Bide yaac heuc ninh mbuo se Ziouv ginv daaih nyei baeqc fingx, yiem wuov da'1 zaang da'2 mingh taux da'5 yiemc oc. Yaac gorngv sienx fim caux hnamv nyei jauv oix zuqc seix weic bun Ziouv Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc, yiem wuov da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'6 mingh taux da'9 oc. Bide yaac kuinx ninh mbuo oix zuqc ziangh cing-nzengc bun Ziouv. Yiem ih muonz mbuo hoqc nyei hoc-dauh oc, se yiem wuov 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Liuz ih zanc mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou se gorngv taux mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc Ziouv njoux mbuo daaih wuov dauh Ziouv se cing-nzengc nyei. Ih muonz mbuo hoqc nyei se maaih buo ginc oc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc cing-nzengc? Da'nyeic ginc se mbuo horpc zuqc maaih cing-nzengc camv fai zoqc? Da'faam ginc, mbuo hnangv haaix nor zoux cingx haih duqv cing-nzengc? Mbuo lomh nzoih mangc da'yietv ginc mingh oc. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc cing-nzengc? Ging-Sou yiem wuov da'yietv Bide Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv, Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Yiem naaiv mbuo buatc Bide gorngv mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei, se dongh Ziouv Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv, naaiv se maiv zeiz ei Bide ganh gorngv. Bide oix gorngv, ninh oix gorngv naaiv joux waac se yiem ndaangc hingv Ziouv gorngv daaih lauh aqv. Ninh aengx nzamc hnangv yiem wuov loz-ngaengc waac gorngv daaih aqv. Se gorngv mbuo mangc nzuonx, mbuo ziouc buatc ndaangc hingv Ziouv mbuox Mose heuc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv se benx Ziouv nyei lingc bun taux I^saa^laa^en Mienh oc. Ziouv Tin-Hungh oix I^saa^laa^en Mienh ziangh maiv hnangv ganh fingx mienh, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh se benx Ziouv lengc jeiv nyei heuc daaih benx ninh nyei baeqc fingx, benx ninh ginv daaih nyei mienh. Ziouv yaac dongh cing-nzengc wuov dauh. Yiem wuov Lewi Sou 11 zaang 44 yiemc, caux wuov 19 zaang da'2 yiemc, 20 zaang da'7 yiemc oc. Fih hnangv nyei, yiem naaiv Bide oix gorngv, mbuo yiem jiu-baang nyei mienh, gorngv ih zanc mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo yaac benx Ziouv ginv daaih nyei mienh. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc ziangh cing-nzengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou yaac bun taux ih hnoi mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Ziouv njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Yietc liuz yiem wuov dauh, mbuo dauh dauh oix zuqc kaux bangc Singx Lingh, bun Singx Lingh tengx jienv mbuo haih ziangh cing-nzengc ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac njaaux oc. Weic zuqc Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc borng gorngv, Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Ziouv. Za'gengh zien nyei hnangv naaic. Se gorngv mbuo maiv cing-nzengc nor, mbuo maiv haih caux Ziouv juangc dongh yiem. Mbuo yaac maiv haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv. Weic hnangv naaic, mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc cing-nzengc se weic zuqc Ziouv cing-nzengc. Ih zanc mbuo aengx mangc taux da'nyeic ginc oc. Da'nyeic ginc se mbuo horpc zuqc maaih nyei cing-nzengc camv fai zoqc. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc oc. Bide heuc mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc cing-nzengc yiem nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc. Yiem mbuo maaih nyei nyungc-nyungc se mbuo duqv yiem Ziouv daaih. Hnangv naaic cing-nzengc yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se hnangv haaix nor? Naaiv maaih eix leiz gorngv, cing-nzengc yiem mbuo hnamv nyei, mbuo gorngv nyei caux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic se dongh naaic. Yiem mbuo dauh dauh zoux nyei oix zuqc biux mengh taux Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Nyungc zeiv se hnangv naaiv oc. Se gorngv mbuo yiem jiu-baang nor, mbuo nyungc-nyungc mbuo yaac mv zoux dongh wuov mv benx nyei wuov oc. Gorngv doqc mienh fai hemx mienh fai hopv diuv wuov inx lo haaix, yiem jiu-baang nor mbuo mv zoux zeiz nyei. Mv baac cuotv ga'nyiec mingh da'faanh mv buatc wuov juangc mbuo sienx fim nyei mienh, liuz mbuo caux jienv ga'nyiec nyei mienh mbuo zoux aqv. Hnangv naaic se mv zeiz cing-nzengc oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic se mv zeiz nyungc-nyungc cing-nzengc. Hnangv Baulo kuinx Ko^lin^to jiu-baang gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 yiemc oc. Hnangv nor, ei jienv Ging-Sou nyei waac se gorngv, yiem mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih maiv taaih Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc guangc mingh, weic naaiv maiv zeiz horpc Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie yaac caux mbuo, caux meih mbuo haih jangx jienv Ziouv se cing-nzengc nyei, liuz mbuo haih ziangh cing-nzengc, haih puix duqv Ziouv oc. Maiv gunv mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziex nyungc kouv naanc caux mbuo orv sin hanc zoux nyei, mv baac sienx gorngv, se gorngv mbuo bangc Ziouv Singx Lingh nor, Ziouv Singx Lingh zungv oix tipv qaqv bun mbuo dauh dauh haih souv duqv wuonv yiem Ziouv oc. Mbuo aengx mangc taux da'faam ginc oc. Mbuo hnangv haaix nor zoux cingx haih duqv cing-nzengc? Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 14 yiemc gorngv, Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Yiem naaiv mbuo buatc taux haih duqv cing-nzengc se oix zuqc muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, caux mbuo guangc mbuo nyei loz-maengc, se dongh ndaangc hingv mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc wuov oc, benx mbuo nyei loz-maengc wuov. Bide bun mbuo buatc taux yiem dongh naaiv deix mienh ndaangc ninh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv, ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, guangc ganh nyei loz-maengc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaangc hnyouv njuotv. Maiv dungx mueic qieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou 2 zaang 1 yiemc oc. Weic haaix diuc Bide gorngv taux naaiv deix jauv? Se weic zuqc sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem nzaanx norm-norm dorngx maaih zoux jienv naaiv deix sic mingh, se dongh ndaangc hingv ninh mbuo nyei loz-maengc oc. Hnangv naaic, Bide fiev fienx kuinx ninh mbuo oix zuqc guangc yietc zungv naaiv deix waaic sic, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv zoux cing-nzengc nor, mbuo mv haih duqv caux Ziouv yiem oc. Mienh muoz-doic aac, oix duqv cing-nzengc fai zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo oix zuqc muangx yaac ei jienv Ziouv njaaux nyei waac zoux. Oix zuqc guangc mbuo nyei loz-maengc, guangc dongh wuov ndaangc hingv mbuo zoux mv benx nyei sic oc. Liuz bun Ziouv Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei eix, mbuo zoux nyei sic. Yaac oix zuqc hiuv taux gorngv Ziouv ginv mbuo daaih zoux cing-nzengc, maiv zeiz aengx zoux jienv zuiz mingh. Yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv oc, Tin-Hungh heuc mbuo daaih maiv zeiz weic zoux maiv cing-nzengc. Ninh oix mbuo zoux cing-nzengc nyei. Maaih eix leiz gorngv, Ziouv nyei mouz deic njoux mbuo daaih, maiv oix mbuo maiv cing-nzengc, mv baac oix mbuo cing-nzengc zuangv jienv ninh mingh oc. Mienh muoz-doic, ih muonz nyei Ging-Sou waac se nangv nyei, mv baac yie oix meih mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Hnangv naaic, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc weic zuqc mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Hnangv naaic mbuo duqv juangc jienv hoqc yiem ih muonz nyei Ging-Sou jiex daaih. Taux naaiv norm hoc, yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc yiem mbuo hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac, caux zoux nyei sic. Eix leiz se nyungc-nyungc sic dongh mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei, oix zuqc zoux cing-nzengc. Liuz longc jienv qiex bun mbuo zoux duqv naaiv deix longx nyei jauv fai ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac zoux nor, mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie yaac tengx jienv meih mbuo dauh dauh, maiv gunv gox fai lunx oc, bun mbuo haih zuangv jienv Ziouv Yesu mingh taux mbuo aengx buangh Ziouv nyei ziangh hoc, bun mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien maiv maaih dorngx daanh oc. Aamen. Laengz zingh Ziouv oc. Ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou waac se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh Guei Sen Saeng oc. Laengz zingh meih dorh zingh nyei waac ih muonz se Tin-Hungh heuc mbuo zoux cing-nzengc mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Laengz zingh Ziouv nyei en bun taux youz meih dorh zingh nyei waac bun yie mbuo geh haaix ndorqc tengx duqv yie mbuo camv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun youz jaa maaih cong-mengh, jaa maaih zingh nyeic, aengx dorh Ziouv nyei waac maiv daan taan taux bun yie mbuo duqv juangc jienv duqv orn hnyouv hnangv, yaac fih hnangv nyei bun taux dongh wuov youz meih fu-sux nyei jiu-baang mienh muoz-doic dauh dauh duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv oc. Liuz ih muonz wuov Wuonh Sen youz aac, meih haiz Ziouv nyei waac hnangv haaix nor orn taux meih nyei hnyouv? Ziouv nyei waac gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux cing-nzengc mienh, liuz yaac jiex Ziouv nyei bou, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv taux mbuo. Liuz ih hnoi ziouc tov Wuonh Sen youz meih ganh haiz Ziouv nyei waac hnangv haaix nor orn hnyouv taux meih, liuz tov meih gorngv cuotv liuz bun yie mbuo lomh nzoih yaac fih hnangv nyei duqv juangc jienv haiz oc. Aamen. Laengz zingh oc, ndau wuov Wuonh Doz fin-saeng yaac juangc jienv. Laengz zingh ndau wuov Guei Sen fin-saeng za'gengh longx haic nyei doz gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc cing-nzengc, hnangv haaix norm cing-nzengc za'gengh zien. Guei Sen fin-saeng gorngv, yaac mbuo yaac hiuv buatc Ging-Sou gorngv, mv maaih cing-nzengc nyei mienh laaix mv haih buatc Tin-Hungh. Za'gengh zien hnangv laaic. Yie ganh nyei lengc jeiv, mv gorngv haaix dauh go, se gorngv mbuo ganh mv maaih norm hnyouv cing-nzengc, yie hnamv daaih taux hitv norm ziangh hoc naaiv, yie mv haih duqv njoux, yie yaac mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei en. Weic nor, Guei Sen fin-saeng gorngv haaix, mbuo juangc yiem gu'nyuoz nyei dorngx laaix jorm nyei, mbuo mv zoux mv baac nor, mbuo cuotv ga'nyiec mingh mbuo zoux, mbuo nziex laaic mienh mv buatc. Naaiv za'gengh yietc dengv taux yie ganh. Yie mbuo naaiv giuv nyei mienh, hopv in hopv diuv, pauh nyei mienh laaix, se gorngv Tin-Hungh mv yiem hnyouv lorh, meih zoux beih zaangc, meih bun mienh buatc, mv baac nor meih ganh yiem lengh laaix meih zoux nyei wuov nyungc nor, hnamv daaih mv maaih cing-nzengc nyei hnyouv laaix, mv haih buatc duqv Tin-Hungh za'gengh zien. Taux ih hnoi yie ziangh duqv Tin-Hungh dorh jienv yie duqv 4 hnyangx. Naaiv maiv zeiz ndaauv fai go fai lauh, naaiv se ngaam koi jiex dauh norm gaengh bun yie laamx jienv mingh gan Yesu nyei zaux-mbiec. Naaiv se yietc diuh buatc bun yie ganh. Naaiv lengc jeiv yie ganh ih muonz Ging-Sou donv taux yie gorngv mbuox yie caux, o, naaiv za'gengh zien mbuo mv maaih hnyouv cing-nzengc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux bun mienh. Tin-Hungh yiem mbuo. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, yie se cing-nzengc, meih mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Yie yaac oix zuqc cing-nzengc dongh Tin-Hungh njoux yie daaih. Liuz nor, yie aengx jangx taux dongh ndau wuov Ging-Sou yaac mbuox taux yie ganh, yiem Ti^mo^tai da'yietv, da'feix zaang 12 yiemc, mbuo buatc Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, ninh nyei dorn, yaac mbuox taux yie ganh, meih maiv dungx bun ninh mbuo mangc piex meih. Yie mv haih faan cuotv mbuo mienh, mv baac jiex zei gorngv เครื่องบิน. Meih maiv dungx bun ninh mbuo mangc piex meih, fai mangc mv diev meih, mangc zanc meih. Weic nyungc? Weic meih hnyangx-jueiv lunx. Weic meih hnyangx-jueiv lunx. Dongh mbuo mienh lunx mienh naaiv. Liuz nor, meih oix zuqc, meih nyei waac gorngv, meih nyei sic zoux, meih nyei hnamv, meih nyei sienx fim, dueiv wuov joux se meih nyei cing-nzengc. Naaiv mbuo buatc taux, kuinx taux, haaix mbuo zueiz jienv naaiv, haaix dauh se mienh lunx, mv baac nor naaiv lengc jeiv yie ziouc mienh lunx, yie gauh lunx camv, ndau wuov ziex dauh fin-saeng donv taux yie ganh. Yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac mv daan bun yie ganh, tov Tin-Hungh nyei waac ganh tengx dorh jienv yie. Mv zeiz gorngv ih hnoi 5 hnyangx laaix mv zeiz ziangh hoc ndaauv, aengx maaih go, aengx maaih ndaauv, aengx maaih lauh nyei. Tin-Hungh ganh dorh yie, yie nyei maengc, nyei hnyouv oix bun Tin-Hungh. Tov ninh dorh jienv yie maaih cing-nzengc, yaac haih bun Tin-Hungh nyei waac bun yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Guei Sen fin-saeng maaih cong-mengh. Mv daan Guei Sen fin-saeng ganh, mbuo ziex dauh liuz maiv daan mienh lunx mienh yiem nangc Facebook. Yie hiuv duqv gorngv mbatv maiv deix mienh corc maaih hnyangx-jueiv nyei, mv baac laengz zingh yietc zungv juangc jienv yie mbuo mangc yie mbuo nyei mienh lunx. Yietc nzunc nor, tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Aamen oc. Aamen. Laengz zingh aqv, Buonv Sen oc. Zeiz nyei, hnangv ih muonz gorngv nor, mbuo zuqc guangc loz-maengc. Haaix dauh yaac maaih loz-maengc. Ninh loz-maengc mv benx, mv baac siang-maengc daaih oix hnamv jienv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih. Hnangv mbuo nyei hoc-dauh, Tin-Hungh heuc yie se heuc mbuo cuotv daaih zoux cing-nzengc mienh. Gorngv taux cing-nzengc, yie haiz naaiv se ei Tin-Hungh mangc. Mbuo baamh mienh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh cing-nzengc mv cing-nzengc. Mbuo kungx beiv taux nyanc hopv hnangv orqc. Mbuo Việt Nam nyanc hopv mbuo haiz, mbuo gorngv haiz nzengc aqv. Mbuo juangc norm nzormc mbuo nyanc lai mv zeiz. Mbuo dongc mbuo nyei zouc njiec. Mbuo gorngv laaic mbuo zipv zouc mbuo haiz nzengc. Mv baac nyiec guoqv nyei mbuo buatc mv nzengc, mbuo haiz nzengc. Weic naaiv yietc dauh mienh funx nzengc yietc nyungc. Mv baac ih muonz Ziouv nyei waac naaiv donv taux mbuo gorngv cing-nzengc ei Ziouv Tin-Hungh mangc, ei Ziouv Tin-Hungh nyei nziangx nziang, ei Ziouv Tin-Hungh nyei nziqv ndorqc. Laengz zingh yietc zungv oc, yaac laengz zingh wuov Ziouv nyei waac bun taux mbuo ih muonz oc. Ih norm ziangh hoc mbuo taux ziangh hoc mbuo daux gaux aqv. Ih muonz tov Ziouv nyei bou Kei Fuqv Saeng jangx daux gaux taux mienh lunx mienh. Ih muonz se mbuo lengc jeiv nyei daux gaux taux mienh lunx mienh. Liuz tov Ziouv nyei bou Kei Fuqv Saeng jangx jienv daux gaux mienh lunx mienh. Da'yietv se sienx Ziouv nyei jauv. Mv zeiz yiem Việt Nam Guoqv, mv zeiz yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, yiem norm-norm maaih Iu-Mienh sienx Ziouv nyei jauv yiem mienh lunx mienh namx jienv njiec. Nyeic daaih daux gaux bun mienh lunx mienh, dongh maaih deix ninh mbuo doqc sou, maaih deix yaac maiv kangv doqc sou. Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo gunv buangv hnyouv mingh doqc sou. Nyeic daaih nor, se lorz puix seix nyei mienh, mienh sieqv lorz mienh jangc, mienh jangc lorz mienh sieqv, se lorz puix seix nyei Tin-Hungh bun daaih, se oix zuqc lorz duqv horpc, lorz daaih juangc jienv caux doic, juangc jienv liepc jaa mingh Tin-Hungh, zunh Tin-Hungh nyei mengh, ziux Tin-Hungh nyei njang. Da'feix se daux gaux weic taux gong zoux. Mbuo hiuv duqv ndau naaiv, muoc naaic ninh yiem mungv naan fai ninh njiec sin lorh daaih zoux gong, go nyei mv baac yiem jienv naaic zoux gong domh mungv mv baac maiv guangc Tin-Hungh, aengx lorz fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yietc norm nyungc zeiv bun taux yietc zungv mienh lunx mienh. Mbuo qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei, mbuo njiec mungv lorz muoqv zinh muoqv nyanc nyei mv baac longc jienv jiex maiv dungx guangc Tin-Hungh. Naaiv se daux gaux mv deix ziex nyungc jauv. Liuz tov Ziouv nyei bou, Kei Fuqv Saeng daux gaux weic oc. O laengz Ziouv Saeng, mbuo lomh nzoih daux gaux jangx taux mienh lunx mienh, liuz hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh za'gengh njiec mungv lorqc haaix fai yiem jiex mbong nor, qiemx zuqc daux gaux waac camv nyei oc. Hnamv daaih mv daan mbuo yiem naaiv dienx taaih daux gaux hnangv, yaac tov mienh muoz yiem wuov dienx taaih muangx dienx taaih mienh nzengc duqv waac maaih hnyangx-jeiv nyei mienh daux gaux taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, dongh cuotv biauv cuotv laangz fai cuotv saengv mingh zoux gong nyei nor, mbuo yaac daux gaux weic. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec dorh ziec meih Ziouv. Ziouv aac, meih Ziouv nyei waac ih muonz taux yie mbuo za'gengh yie mbuo horpc zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo ziouc se duqv benx cing-nzengc nyei mienh, se laaix meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn nzaaux yie mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz nor yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc maaih maengc yiem cing-nzengc nyei jauv, yiem horpc nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo haiz jangx taux yaac buatc hnyouv taux yie mbuo mienh lunx mienh ziex dauh, ninh mbuo haih yangh dorngc jauv weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv fai ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei mba'nziu corc lunx. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo hnamv ziex nyungc hnamv maiv horpc, yaac haih hnamv dorngc fai yaac zoux bun ninh mbuo sienx fim yaac haih ndortv haaix leiz meih Ziouv gox jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux naaiv deix mienh lunx mienh, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo nyei sienx fim mv haih mau njiec, mv haih faaux njiec yietc lengc jeiv nyei. Dengv meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei qaqv tengx jienv ninh mbuo haih maaih sienx fim henv jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih sienx fim nyei mienh za'gengh zoux pa'li pa'laaix jauv naaic gamh nziex haic nyei sic. Tov meih Ziouv bun deix mienh lunx mienh, gorngv ninh mbuo yiem jiex mbong fai yiem ndiev mungv fai, fai zoux gong haaix norm dorngx, yaac tov meih Ziouv bun ninh mbuo maaih sienx fim jangx taux meih, mv la'kuqv meih. Ziouv Tin-Hungh, tov meih dorh ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac lengc jeiv nyei daux gaux taux deix mienh lunx mienh, dauh baav ninh mbuo njiec mungv doqc sou fai cuotv jiex norm saengv doqc sou fai, ninh mbuo leih ninh mbuo domh mienh go mingh doqc sou. Tov meih Ziouv torngv jienv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo yangh dorngc jauv lengc jeiv nyei. Tov meih Ziouv bun cong-mengh ninh mbuo, ninh mbuo doqc sou haih nqa'haav hingv ninh mbuo haih maaih cong-mengh fai lorz nyanc lorz hopv yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo hmuangv doic wuov ndaangc jiex mingh. Tov meih Ziouv tengx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov zuqc deix mienh lunx mienh doqc sou nyei mienh, zuqc doqc mv gaengh dorngh nyei mienh, tov meih Ziouv tengx caux ninh mbuo dongh yiem. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, aengx jangx taux dongh ninh mbuo hlo deix wuov baan, dongh ninh mbuo maaih taux hnyangx-jeiv, dongh ninh mbuo oix dorng jaa lorz doic, yaac tov meih Ziouv tengx deix mienh lunx mienh, ninh mbuo haih buangh zuqc ninh mbuo nyei cai-doix horpc, dongh meih Ziouv ganh ginv daaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac dorng jienv jaa yaac maaih horh norh horqc fim dongh eix, yaac maaih njien-youh, yaac maaih hnyouv gan meih Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih dorh jienv deix mienh lunx mienh dongh ninh mbuo lorz cai-doix, bun ninh mbuo mv ginv dorngc fai mv yangh dorngc jauv, fai haih dauh baav nziex haih caux dongh ninh mbuo maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Yie mbuo gorngv meih Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv Ging-Sou za'gengh donv jienv naaiv deix sic, heuc yie mbuo gorngv yie mbuo oix zuqc caux ndau wuov sienx meih Ziouv nyei mienh dorng jaa hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc, bun ninh mbuo deix mienh lunx mienh ninh mbuo jiez gorn oix lorz doic dorng jaa, bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc doic, dongh meih Ziouv ginv daaih bun ninh mbuo wuov deix. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh, yaac dauh baav ninh mbuo njiec mungv lorz gong zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih bun ninh mbuo zoux nyei gong horpc meih Ziouv nyei en, mv bun ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo mv horpc fai zoux dongh meih Ziouv mv duqv zoux zipv njang-laangc nyei gong. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv gorngv maaih ziex norm gong za'gengh mv horpc nduov waac Giduc mienh zoux. Tov meih Ziouv tengx ninh mbuo leih go mv deix gong, yaac tov meih Ziouv bun gong ninh mbuo dongh longx nyei gong, meih Ziouv duqv zipv njang-laangc nyei gong, yaac ninh mbuo haih duqv zipv zinh nyaanh gaux longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, mv bun haaix dauh nduov zuqc ninh mbuo, mv bun haaix dauh dorh ninh mbuo yangh hmuangx nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov daux gaux weic mv deix mienh lunx mienh, mv gorngv yiem Janx-Zei Deic-Bung, yiem Laauh Guoqv fai yiem naaiv Taiv Deic, nziex haaix maaih yiem Meiv Guoqv fai aengx Zong Guoqv fai fih hnangv nyei, yie mbuo guaax hnyouv taux mv deix mienh lunx mienh zungv, yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx dorh jienv yie mbuo mienh lunx mienh, liqc jienv nyei sienx meih Ziouv nyei mienh, yiem jiu-baang nyei mienh lunx mienh. Mbuo gorngv deix mienh lunx mienh nqa'haav hingv ninh mbuo hlo, ninh mbuo sienx fim haic henv, ninh mbuo haih dorh jiu-baang. Tov meih Ziouv tengx jienv ninh mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec meih hnangv naaiv nor daux gaux dongh meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz mbuo juangc jienv duqv jiez gorn taux naaiv ziouc mbuo nyei ziouc aav lauh nzengc jiex oc. Ih hnoi naaiv ziouc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. Liuz tov Ziouv nyei bou bun yietc diuh nzung ceng Ziouv se gorngv taux Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, daaih cuotv seix zoux mienh hnangv mbuo, se weic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, zuqc guangc jienv tin-dorngh njiec daaih. Ninh cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem, maaih maaic yiem Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv aengx duqv muangx haiz yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih gorngv taux Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Laengz zingh, yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic liouh jienv hnyouv yaac siev jienv ziangh hoc caux jienv yie mbuo yiem naaiv, yaac mangc jienv yie mbuo cuotv dienx taaih nyei yietc zungv. Liuz taux naaiv mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec orqc. Liuz tov ndau naaiv muoz leiz daux gaux liuz mbuo nyei ziangh hoc mbuo setv mueiz yiem naaiv oc. Cing Ziouv, mbuo lomh nzoih juangc hnyouv daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng haic yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih gengh hlo jiex wuov dauh, puix duqv lungh ndiev maanc mienh ceng meih. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Meih ceix cuotv yie mbuo baamh mienh daaih feix fu-sux meih, ceng meih nyei mengh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv meih nyei en, meih bun qangx yaac duqv dorh yie mbuo dauh dauh yiem norm-norm dorngx, yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv, yie mbuo duqv muangx Ziouv meih nyei waac, duqv Ziouv meih nyei waac orn hnyouv. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh zoux gong njiec yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv meih. Maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic, mv baac yie mbuo mangc dingc Ziouv mingh, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo sienx wuov dauh se Njoux Ziouv, dongh nangh wuov dauh yie mbuo gan meih, Ziouv aac. Tov Ziouv meih Singx Lingh geh goux jienv yie mbuo. Ih muonz yie mbuo duqv bungx doic nyei ziangh hoc yiem naaiv nzengc njiec aqv. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh caux yie mbuo dauh dauh yiem naaiv, maiv gunv yiem norm-norm dorngx. Tov Ziouv meih caux yie mbuo dongh yiem, ziouc goux dorh jienv yie mbuo oc. Laengz zingh haic yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng meih, Ziouv aac, yangh laangc yie mbuo fungx nzengc bun meih. Yie mbuo naaiv juangc hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz nyei gong se jiex mbuo naaiv. Fin-saeng mbuo longc dienv nqa'haav laai nyei waac, se hnangv gorngv box waac, mv zeiz gorngv zoux dienx taaih nor box waac. Nor mbuo buatc mbuo bungx i norm video naaic benx mienh lunx mienh nyei video oc, gengh haiz longx hnyouv haic, mienh lunx mienh caux jienv baaux nzung. Cing-jang i caux sen, wuonh sen gorngv dien gorngv, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc mienh lunx mienh baaux nzung daaih bun cuotv yie mbuo, yie mbuo dorh daaih bungx cuotv naaiv dienx taaih. Se gorngv maiv mienh lunx mienh baaux nzung, yie mbuo maiv nzung bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Liuz nor oix longc norm ziangh hoc box deix waac bun taux jiu-baang mienh muoz, haaix norm jiu-baang maaih mienh lunx mienh haih baaux nzung, gunv binc baaux nzung daaih fungx bun yie mbuo oc. Yie mbuo a'hneiv nyei za'gengh longx hnyouv haic, dorh cuotv, dorh daaih cuotv bungx yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz mbuo mienh lunx mienh baaux nzung, yie mbuo maiv haih lorz duqv nzung daaih longc yiem naaiv lorqc. Yie mbuo ganh haih baaux oc. Naaiv haaix nor, naanh nyei lorz mv duqv nor, tov mienh lunx mienh tengx jienv yiem jiu-baang. Se gorngv mienh gox mienh haaix dauh nor, fai mbuo maaih jiu-baang mienh, mienh lunx mienh fai nor, ih ndorm baaux nzung gunv binc baaux. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo baaux youz jiex mbong zorng fai nor, gengh se haiz buatc longx haic, dieh norm guoqv, dieh norm, hnangv yie mbuo Taiv-Guoqv fai yiem Meiv-Guoqv fai ziex norm guoqv naaic, yie mbuo mv buatc deix fangx naaic, za'gengh haiz duqv buatc fangx bun yie mbuo jangx taux deix wuov zorng fai oix mingh la'haaix nyei nziaauc la'haaix orn hnyouv mbuo camv nyei nyungc, maaih ziex nyungc orqc, yaac buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc la'haaix. Hnangv nor se tov box deix waac njiec mbuo naaiv. Liuz naaiv maaih haaix dauh maaih deix hnyouv waac box fai? M'saeng aac. Se maiv nyungc lorqc, mbuo gorngv setv mueiz waac se laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv yaac liouh jienv hnyouv, siev jienv ziangh hoc mangc mbuo liuz tov aengx liouh jienv hnyouv, siev jienv ziangh hoc liuz aengx duqv buangh yie mbuo yiem ganh norm leiz-baaix oc. Liuz hnangv zingh nyei bou Kaiv Fuqv sai gorngv nor, ih muonz se benx zingh nyei bou gorngv hnangv naaic se benx koi gaengh aqv. Dongh mbuo haaix dauh maaih zingh nyeic พัฒนา baac maaih zingh nyeic baaux nzung liuz gunv zoux cuotv video daaih juix bun Kaiv Fuqv fin-saeng fai juix bun yie mbuo yiem naaiv juqv laanh naaiv juix bun haaix dauh yaac duqv. Yie mbuo maiv haih zorqv meih mbuo cuotv daaih caux jienv yie mbuo juqv laanh, mv baac yie mbuo oix zorqv meih mbuo nyei nzung cuotv daaih bungx bun camv mienh lomh nzoih juangc jienv duqv buatc, yaac orn hnyouv taux camv mienh fih hnangv nyei orn hnyouv taux yie mbuo. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux, juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Hnangv naaic nor hnangv. Aamen. Bye bye mienh muoz oc. Bye bye. Bye bye. Bye bye.